Þú ert góði hirðirinn sem leiðir okkur á þínum vegum og lætur okkur ekkert skorta. Þú yfirgefur okkur aldrei, þú ert hjá okkur allan æviveginn, frá vöggu til grafar, þegar við fæðumst og þegar við deyjum. Við biðjum þig, haltu utan okkur hjörðina þína, eins og góður hirðir. Haltu áfram að leita að þeim týndu og safna saman þeim sem villast frá og vernda þú þau sérstaklega sem eru ekki af þínu sauðahúsi eða bara ekki kunnugt það. Gakk í veg fyrir þau eins og blóðþyrstir úlfar ráðast á hjörðina, meiða og deyða og snúð þeim frá og gef þeim líf og lækningu, hinu særða og meidda, þú sem lifir og ríkir að eilífu. Amen. Gleðilegt sumar! Ég býð ykkur velkomin í þjóðbúningamessu í Bíldudalskirkju á sumardaginn 1. Vegna samkomubannsins er stundin tekin upp og við vonum að þið njótið hennar heima í stofu. Það er gaman að segja frá því hve margir eru tilbúnir að leggja sitt af mörkum til þess að þessi stund verði sem glæsilegust. Konur í þjóðbúningum lesa ritningalestra, kirkjukórinn syngur undir stjórn Marion Wortmann, kórstjóra, hjónin Signý og Fannar syngja fyrir okkur sumarlag og Jörundur spilar og syngur fyrir okkur. Öllum söngvunum fylgja textar svo að þið getið tekið undir heima í stofu. En við skulum byrja þessa stund á því að merkja okkur Kristi, signa okkur og við segjum í nafni Guðs Föður, Sonar og heilags anda. Amen. Drottinn, ég er komin í þitt heilaga hús til að lofa þig og ákalla og til að heyra hvað þú, Guð, Faðir, skapari minn, þú Drottinn Jesú, frelsari minn, þú heilagi andi, huggari minn, vilt við mig tala í þínu orði. Drottinn, heyr þú lofgerð mína og bæn og opna þú með þínum heilaga anda hjarta mitt fyrir sakir Jesú Krist, að ég fyrir þitt orð iðrist synda minna, trúi á Jesú í lífi og dauða og taki framförum í kristilegu hugafari og lífverði. Bæn heil það og Guð fyrir Jesú Krist. Amen. Sveipar gullið dal og hól og gyllir fjöllin himinn há og heiðar vötnin blá. Nú fossa lækir undir á, sér una við þeir gylta há. Nú fellur heitur hattur þinn, hvíta jökulkinn. Þú klæðir allt í gull og glans, þú klæðir allar vonir manns, og hvað sem tárin hvika á kinn, þau kyssir geislinn þinn. Þú fyllir dalinn fuglasöng, þú finnast ekki dægrin löng, og heim í sveitir sendir æ, og suðrir hlýjan blæ. Frjóvgar gleðir fæðir allt, og fjöll og dal og glæðir allt, og gangir undir gerist kalt, þá grætur þig líka allt. Og blessuð ertu sumarsól, sveipar gullið dal og hól, og gyllir fjöllin himinn há, og heiðar vötnin blá. Fyrri ritningalestur er úr Esekiel og hljóðar svo. Því að svo segir Drottinn Guð. Nú ætla ég sjálfur að leita sauða minna og líta eftir þeim, eins og hirðir lítur eftir hjörð sinni þegar hún er á dreif í kringum hann, mun ég fylgjast með mínu fé. Ég mun bjarga sauðum mínum frá öllum þeim stöðum sem þeir dreifðust til á hinum dimma og drungalega degi. Ég mun leiða þá burt frá þjóðunum, safna þeim saman úr löndunum og leiða þá heim til síns eigins lands. Ég mun halda þeim í haga á fjöllum Ísraels. Í
daladrögum og á hverju byggðu bóli í landinu. Ég mun sjálfur halda þeim til beitar í góðu haglendi. Beitiland þeirra verður á háfjöllum Ísraels. Þar munu þeir leggjast og ganga á frjósumu haglendi á fjöllum Ísraels. Ég mun sjálfur halda fé mínu til beitar og sjá því fyrir hvíldarstað, segir Drottinn Guð. Ég mun leita þess sem villist og sækja hið hrakta, binda hið limlesta og styrkja hið veikburða. Ég mun gæta hins feita og þróttmikla og halda því í haga eins og rétt er. Þið eru hjörð mín sem ég held í haga. Ég er Guð ykkar, segir Drottinn Guð. Þannig hljóðar hið heilaga orð. Síðari ritningalestur er úr fyrra Pétursbréfi og hljóðar svo. Þetta er köllun ykkar, því að Kristur leið einnig fyrir ykkur og lét ykkur eftir fyrirmynd til þess að þið skyldu feta í fótspor hans. Hann drífði ekki synd og svik voru ekki fundin í munni hans. Hann svaraði ekki með illmælum honum var illmælt og hótaði eigi hann leið, heldur fól það honum á vald sem dæmir réttvíslega. Hann bar sjálfur syndir okkar á líkama sínum upp á tréð til þess að við skyldum deyja frá syndunum og lifa réttlætinu. Fyrir hans benjar eru þið læknuð. Þið voruð sem villuráfandi sauðir, en nú hafið þið snúið ykkur til hans sem er hirðir og biskup sálna ykkar. Þannig hljóðar hið heilaga orð. Hirðisröst þín er raflífi, hljómið skært í eyrum mér, svo ég gjarnan heyr og hlýði, hennar kalli og fylgi þér, þér sem vegna þinna sauða, þitt gafst sjálfur líf í dauða, þér sem erst mín hjálp og líf, huggun von og eilíft líf. Herra minn og hirðir góði, hjarta mitt skal prísa þig, því ég veit að þú með blóði þínu hefur frelsað mig, undir hirðis hendi þinni, fólkið ægir sálu minni, og þú glatar aldrei mér, ef ég liðinn fylgi þér. Guðspjall dagsins er úr Jóhannesi og hljóðar þannig. Ég er góði hirðirinn. Góði hirðirinn leggur líf sitt í sölurnar fyrir sauðina. Sá sem er leigður og hvorki er hirðir né á sauðina. Hann flýr og yfirgefur sauðina þegar hann sér úlfinn koma og úlfurinn rennir þá og tvístrar þeim. Enda gætir hann sauðanna aðeins fyrir borgun og er ekkert annt þá. Ég er góði hirðirinn og þekki mína og mínir þekkja mig, eins og faðirinn þekki mig og ég þekki föðurinn. Ég legg líf mitt í sölurnar fyrir sauðina. Ég á líka aðra sauði sem eru ekki úr þessu sauðabyrgi. Þá ber mér einnig að leiða, þeir munu heyra raust mína og það verður ein hjörð, einn hirðir. Og vers vikunnar hljóðar svo. Jesús sagði, ég er góði hirðirinn, mínir sauðir heyra raust mína og ég þekki þá og þeir fylgja mér. Ég gef þeim eilíft líf og þeir munu aldrei að eilífu glatast. Þannig hljóðar hið heilaga Guðspjall, lof sé þér Kristus. Þar sem ég var næði snjó.
byggjum, opnaðu hjörtu okkar fyrir boðskap þínum. Gefðu að lifandi orð þitt snerti líf okkar og við verðum aldrei viðskila við þig. Við lofum þig og tignum. Amen. Náð sé með yður og friður frá Guði vorum og drottni Jesú Kristi. Drottin er minn hirðir, mig mun ekkert bresta, er sungið í 23. Davíðssálmi. Og í þessum orðum er sálmaskáldi fullviss að drottin muni vaka yfir honum, vernda og blessa hann í öllum aðstæðum allt hans líf. Og þema texta dagsins í dag er vernd drottins í öllum aðstæðum. Í Guðspjallinu sagði Jesús, ég er góði hirðirinn, og lýsingin á þeim sem er góður hirðir fylgir. Góður hirðir leggur líf sitt í sölurnar fyrir sauðina. Ég ger ekki ráð fyrir því að lærisveinar Jesú hafi tekið þessum orðum bókstaflega, enda hafði hann sagt við þá að hann talaði í dæmisögum. Við finnum hirðis samlíkinguna oft í Gamla testamentinu og Jesús notaði hana í sögum sínum, enda var hann að tala við fólk sem átti búfénað. Fólk sem vissi hvað það var mikilvægt að halda vel utan hjörðina sína og glata engum sauð. Landbúnaður var aðal lífsbjörgin hjá okkur hér áður og bændur á Íslandi hafa farið í leitir á haustin, seinni leitir og jafnvel fleiri leitir eftir það ef sauðirnir hafi ekki allir skilað sér á fjalli. Þeir vilja heldur ekki að neitt glatist. Hér á landi er það hörð vetrarveðráttan sem grandar fénu, en á slóðum Jesú voru það óvargadýrin, úlfar eða ljón. Þá þurfti að varast dag og nótt allan ársins hring. En hvort sem váin er vetur eða óvargadýr, þá er nauðsynlegt að halda utanum og vernda hjörðina sína. Eins og bóndinn þekkir kindurnar sínar, þá þekkir Jesús þá sem fylgja honum. Við erum í hjörðinni sem Jesús vakir yfir og hann heldur utanum okkur svo enginn glatist. Og einmitt núna þegar þessi veira gengur yfir heiminn, þá þurfum við á þessari hughreysingu að halda. Hjarta eða skelfist ekki, trúð á Guð, trúð á mig. Í samkirkjulegu bæninni sem flutt er í hádeginu á hverjum degi, þá les ég orð Guðs í Jesaja. Óttast eigi því að ég er með þér, verð ekki hræddur því að ég er þinn Guð. Ég styrki þig, ég hjálpa þér, ég styð þig með sigrandi hendi minni, því ég er þinn Guð. Og ég held í hægri hönd þína og segi við þig, óttast eigi, ég bjarga þér. Við sækjum styrk í svona ritningavers, ekki skelfast, ekki óttast, ég styrki þig, styð þig og bjarga þér. Við fáum huggun, en það segir ritningin að við skulum ekki vera hugsjúk neitt, heldur gera í öllum hlutum óskir okkar kunnar Guði, í bæn, beiðni og þakkagjörð. Guð er og verður alltaf með okkur. Guð hlustar á allar bænir og veit betur en við sjálf hvers við þörfnumst. Við getum komið með allar okkar áhyggjur til hans. En vinir, listin er að skilja þér eftir hjá honum. Ekki halda áfram að burðast með áhyggjurnar, heldur treysta því að Guð leysi málin með þér á sinn hátt og á réttum tíma. Ég hef sagt við fermingabörnin í fermingafræðslunni að Guð getur notað annað fólk til að hjálpa okkur og hann getur líka notað okkur til að hjálpa öðrum. Í þessu veiru ástandi kemur þessi samhjálp svo fallega fram. Fólk er svo jákvætt, skilningsríkt, þolinmótt og ótrúlega uppátækjasamt við að nota tæknina og finna nýjar leiðir til að létta lundina hjá sjálfum sér og náunga sínum. Þjóðin hefur fundið upp leiðir til að vera faðmlag án þess að faðmast. Kærleikurinn bókstaflega flæðir yfir netheimana. Fólk keppist við að flytja fallegan boðskap, hughreysta með fallegum orðum og gjörðum, syngja eða jafnvel prjóna veiruna burt.
Á Ítalíu sungu menn út á svölum, hér syngja menn á netinu. Markmiðið með faðmlaginu á netinu er að virkja þig til góðra verka fyrir þig, svo að þér líði vel, því að ef að þér líður vel, þá líður fólki vel í kringu þig og þá höfum við hin minni áhyggjur. Ég sagði minni áhyggjur því að fjöldi fólks hefur áhyggjur af þessu ástandi, sérstaklega fólk sem er komið yfir vissan aldur eða fólk með undirliggjandi sjúkdóma, og ég held að séu flestir sammála að heimurinn verður aldrei aftur eins. Við verðum áfram varkár og vakandi yfir smitleiðum, sérstaklega gagnvart ókunnugu fólki. Allt verður breytt og við endurmetum hvað er sjálfsagt, hvað eru lífsgæði og forréttindi og hvað við getum verið þakklátt fyrir. Núna getum við ekki annað en beðið eftir að þessu ástandi ljúki og farsælast fyrir okkur að fara í einu og öllu eftir því sem þrenningin okkar, Alma, Víðir og Þórólfur, ráðleggja okkur. Þau reyna eins vel og þau geta að halda utan okkur, íslensku hjörðina. Eins og alltaf eru einhverjir svartir sauðir að þvælast út fyrir girðinguna, en þá er enn nauðsynlegra fyrir okkur hin að vera áfram varkár og hlýða öllum tilmælum. Á meðan við bíðum gengur lífið sinn gang, náttúran er að taka við sér, sumarið er komið og ég sé sífellt fleiri utandyra, gangandi, hjólandi eða hlaupandi. Það er skrítin tilhugsun að fara út í góða veðri og vonast til þess að maður hitt ekki neinn. En muni bara að við sjálf erum hinn besti félagsskapur. Við erum svo góður félagsskapur að við erum aldrei ein. Guð er alltaf með okkur. Við erum í hjörðinni sem að Jesús vakir yfir. Leitið til mín, sagðan, og ég læt ykkur finna mig. Við getum lagt allar okkar óskir fyrir hann, en versið áðan minnt okkur á að færa Guði þakkargjörð. Þó þetta ástand ríki og þrátt fyrir allt, er margt sem að við getum verið þakklátt fyrir. Svo sem allt heilbrigðisstarfsfólkið og ráðamenn sem hafa verið í forsvari og stýrt aðgerðum til þess að verja okkur sem best og ná tökum á þessari veiru. Við skulum vera þakklátt fyrir að búa hér, hafa skýr landamæri og vera tæknivædd, hafa gott heilbrigðiskerfi, ríka samkennd og náungakærleik. Það er nefnilega einmitt í gegnum náungakærleikan sem Guð getur notað annað fólk til að hjálpa okkur og getur notað okkur til að hjálpa öðrum. Í dag er sumardagurinn fyrsti og lömbin farin að fæðast. Hjörð bóndans stækkar og bráðum verða túnin full af þessum litlu krúttum. Fuglasöngurinn vekur okkur á morgnana, sólin vermir og blómin gæjast upp úr jörðinni. Það verður nýtt upphaf, nýtt líf og nýjir tímar í vændum. Ég vona að hjörð drottins stækki líka og hann glati engum úr hjörðinni sinni. Hann er góði hirðirinn sem lagði lífið í sölurnar fyrir sauðina. Verum hughröst og treystum Guði til að leiða okkur út úr þessu ástandi og að hann hjálpa okkur að vera samtaka, vera sem ein hjörð í þessari baráttu. Og munum þessi orð drottins, ekki skelfast, ekki óttast. Ég styrki þig, sagði hann. Ég styð þig, ég bjarga þér. Ég er með þér alla daga, allt til enda veraldar. Og ég vil enda þetta með bæn. Drottinn, þú ert hirðirinn sem safnar saman og við treystum þér fyrir okkar málum. Við biðjum þig, Drottinn, að gefa okkur þann styrk sem þarf til að takast á við það sem hver dagur felur í sér. Ég bið í Jesú nafni. Amen. Dýrð sé Guði, Föður og Syni og heilögum anda, svo sem var í upphafi, er og verður aldir alda. Amen. Náðin Drottinn vors Jesú Krists, kærleiki Guðs og samfélag heilags anda, sé með yður öllum. Amen.
Við skulum biðja. Við þökkum þér, miskunnsami Faðir, fyrir allar þínar blessanir. Halt okkur fast við son þinn Jesú Krist, svo að við fyrir trúna á hann öðlumst hann frið sem enginn megnar að taka frá okkur. Gefðu okkur styrk, orku og þrek til þess að takast á við þessa erfiðu vá sem þessi veira er. Við biðjum þig að blessa þá sem undir álagi vegna þessa ástands sem gengur yfir heimsbyggðina. Blessaði þá sem sjúkir, þjáðir og syrgja. Vertu þeim huggun og styrkt okkur öll og sameinaðu í þessari baráttu. Þakka þér fyrir að við getum alltaf komið fram fyrir þig og lotið höfði í bæn, fullviss þess að þú heyrir allar okkar bænir. Við biðjum þig í Jesú nafni. Amen. Og allar vorar bænir felum við í þeirri bæn sem að Drottinn kenndi okkur og við segjum saman. Faðir vor, þú sem ert á himnum, helgist þitt nafn, tilkomi þitt ríki, verði þinn vilji svo á jörðu sem á himni. Gef oss í dag vort daglegt brauð og fyrirgef oss vorar skuldir, svo sem við og fyrirgefum vorum skuldinautum. Eigi leið þú oss í freistni, heldur frelsa oss frá illu, því að þitt er ríkið, þinn er mátturinn og dýrðin að eilífu. Amen. Drottinn blessi þig og varðveiti þig. Drottinn láti sína ásjónu lýsa yfir þig og sé þig náðugur. Drottinn upplyfti sínu augliti yfir þig og gefi þér sinn frið. Í Jesú nafni. Amen. Drottinn, ég þakka þér fyrir það að þú hefur leyft mér að taka þátt í sameiginlegri guðsþjónustu safnaðarins og þannig minnt mig á hverju ég á að trúa, hvernig ég á að breyta og hvers ég má vona. Hjálpa mér nú, Guð minn, með þínum heilaga anda til að varðveita þitt orð í hreinu hjarta, styrkjast af því í trúnni, læra því að taka framförum í guðrækilegu líferni og hugga mig við það í lífi og dauða. Amen.